Hola, ¿qué tal? Bienvenidos al Top. El elegido esta semana es un prometedor atacante que la rompió con Tolima. Un hombre que se ha ido ganando un lugar en la selección y ahora tendrá su primera experiencia internacional. Se trata de Hamilton Campaz, el nuevo jugador del Grêmio de Porto Alegre. Comenzamos. El primer gol como profesional de Campaz con Tolima se dio el 1 de abril de 2017 frente a Tigres. Ese día, el atacante sorprendió a César Giraldo con un excelso disparo de zurda desde el borde del área. ¡Más! ¡Qué golazo! Hamilton es un experto rematador de media distancia. Por esa vía le convirtió a Deportivo Cali el 3 de octubre de 2019, sacando un tiro colocado que colgó a Pablo Milán. ¡Que le pega! ¡Qué pelotazo! ¡Y qué golazo! ¡Gol! ¡Del Deportes Tolima! Hamilton Campaz tiene un cañón en su zurda con el que le rompió el arco a Luis Delgado de Pasto el 13 de septiembre de 2020, sacando un imponente zapatazo desde afuera del aro. ¡Campaz! ¡Al arco está! ¡Gol! ¡Del Tolima! ¡Bombazo de zurda de Campaz! ¡Fierrazo para el tercero! Campaz aplicó la misma fórmula el 12 de octubre de 2019 frente a Alianza Petrolera, cuando encaró a un rival y clavó el balón en un ángulo imposible para Pierre Graciano. ¡Que le pega! ¡Qué tremendo golazo! ¡Qué golazo de Campaz! ¡Qué golazo de Campaz! ¡Gol! Concluimos con el último gol de Hamilton con Tolima, el cual tuvo lugar el pasado 25 de abril frente a Deportivo Cali. Aquella noche, el volante dejó a todos asombrados tras vencer a Guillermo de Amores con una fantástica volea. ¡La pelota! ¡Campaz está! ¡Gol! ¡De Tolima! ¡Qué lindo gol! ¡Recontra golazo del zurdo Campaz! ¡Fierrazo de zurda de primero del aire sobre Piqué! ¡A cuatro del final! Esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. Y les pregunto, ¿el fútbol brasileño era el destino ideal para Hamilton Campaz? Escríbanlo en los comentarios. No olviden suscribirse y encender la campanita para que tengan todo nuestro contenido al instante. Mi nombre es Nicolás Sarmiento y los espero en una nueva edición del Top. ¡Chao, chao!